Þetta snýst að huga sjálfum sér og hvað er að gerast hérna í staðinn fyrir því meðvirkni að þá erum við með fókusinn á öðrum og til þess að komast að grunninu með að róta meðvirkni þá þurfum við að fara alveg tilbaka og fara í ræturnar okkar og skoða úr hvernig fjölskyldumynstur við komum.